Hora samanginang, Oma turpuni jamitata tu ibadah minggu tanggal 10 Agustus 2025, minggu pawaluhon dung Trinitatis, turpuni jamita dibuat sian buku parpesalmen, bidu turpul tolu, mamu kajian ayat 12, 1 ayat 22, di bagas topik minggu, sai 00 do mata ni Jehovah tu akan nama kabiar ibana, mata Tuhan tertuju kepada mereka yang takut akan dia. Di sini turpuni jamita bui mata jaha di kolom deskripsi, soalan mak penjelasan ni khotbah. Nah parjolo tapi orang latar belakang di son buku ni parpesalmen bidu turupul tolon diguari maun ende pujian Tuhan muliaun ni debata somaldo di dehon ujuna tarso sak bangsa Israel alan yang caman na Rusian bangsa na asing. Jadi endeon paingot ton musuh Tuhan Israel song soni nang tuhita na parjolo di ida jala di oding debata do bangsona na so jadi pasabona bangsona penyidik nai saya tongon di bagasan permanan. Napadua hon debata do pergugun na suatu dosan. Jeladang adong na so terpacu pada debata. Songona tajaha di episteli, bahkan Sarah yang sudah berumur lanjut usia, boy di bana gabi-gabian, memiliki anak keturunan di usia yang sangat lanjut. Nah di bawah ini, unang mahita marpangusad dia tuak ke raja-raja, tuak ke joma-joma pargogo, tuak ke pahlawan, tuak ke superhero, nang tuak ke huda porang ina di son, alai roh mahita marlingkum di bagasan di debata, holan ibana dona tahu palu kita. Taida ma haturangan ditulpu di sona parjolo ayat 12 martua bangso na mar debata kon Jehovah. Dito pa debata do saluhud na dihasi yang ngonon marhiti-hiti hatana. Jala marhiti hatanai di paboton debata do nang hada lutan na tu saluhud na tidompana. Allah tidak hanya berkuasa menciptakan alam semesta ini, namun ia juga berkuasa menjaga semua ciptaannya. Dang adong si habiarota mulo debata do nagabi pangusad diota. Ay parguguna suatu dosan do debata jeladang adong na sarupa tu ibana jeladang adong na tu dosun ibana. Ayat 10 tolu tu ayat 15 di sonon. Saya 00 manang manatap mamata ni Jehovah tu bangsona. Di berang debata do na masa tu bangsona. Jeladak ko lama merang sabing do ibana mangula di pargulota. Dung di boto si Sarai nasobui ibana mangalih hendak dana si Abram di pasal si Sarai ma si Hagar pembantu nak tu si Abram gabe parsoduna atau jadi pasangannya. Gabe-gabean masih si Hagaron alai dung di boto si Hagar na mardengan pamatang ibana gabe lias marohana mida si Sarai majikan na. Ala suguning rohani si Sarai gabe siksa ibana masih Hagaron ujungna lasuka rumah si Hagar sian jabuni si Sarai do si Abraham. Hape Roma sul-sul di batama dapoton ibana pas lagi maradi ibana jodoh tu sumur disuruh ibana mulak tu sorangan nak manang majikan nak di dok susuran itu ibana pauduk maroha mangulu ibana ina bersabarlah menerima penindasannya haduan bahenok kuma peperanmu masa torop situ tu sampai soha bilangan alani godang na bahenok kuma sogot guarni anak mui si Ismail ina sursuranon ay nunga ditangihon Jehovah hina dangolmu na gabe di guarni si Hagar ma guarni sumuri Elroy labatan na debata na marnida anina ma ay hodo debata na manatap au di berkodo au jala di boto hodo sude paru kilaku jala dang pasobomu say tongon huma susah au inebana. Tuhan melihat, Tuhan tahu, dan Tuhan peduli dengan semua penderitaan yang dialami oleh umatnya. Dan Tuhan tidak akan diam membiarkan umatnya berada dalam penderitaan untuk waktu yang lama. Nah patuluhon ayat 16-17 si suara do sude akan di tanon. Dang adong nang gosada di portibun na buy gebe haposan. Dang tung raja, dang tung halak pergogo, manang tuda tu sabing. Jangan andalkan apapun yang ada di dunia ini, tetapi andalkanlah pencipta dunia ini, yaitu Tuhan di dalam hidup kita. Muhammad Ali menginang ketika dia ditanya oleh wartawan, gudang do hepengmu, buah sedang disewa ho bodyguard inna. Dang mabir ho mati tebak jolma inna. On malus di mana? Adong do bodyguard tu di mana? Di bereng jela di dongan ibana 24 jam. Dang pagi dan siang dang borngin dake morumi, terus dia wasiau. Alehamu dang bodi berek kamu ibana. Guarna Tuhan debata ini ibana. Jadi Muhammad Ali itu menyerahkan seluruh keselamatan hidupnya kepada tangan Tuhan. Dang tujol ma ibana marhaposan lau paluhan nguluna ale tu debata di pasat ibana sudi nguluna dia yakin dan percaya bahwa Tuhan akan menjaga dia kemanapun dia pergi. Jadi buat sama di orai debata hala Israel mamiar hoda ya di zaman Musa 40 tahun leng nah laki madiori halongonan dang adong di piara halaki menang di bok laki hoda tapi adong do hoda tikini sudah ada pasukan kuda pada saat itu. Bahkan Firaun mengejar rombongan si Musa ini dengan menggunakan pasukan kereta kuda. Ya, sampai kemudian nanti mereka ditenggelamkan oleh Allah
menggunakan air yang dibelah oleh si Musa. Jadi buah samadang dipiara halaki Hoda. Ai Hoda mainang hati hai dianggap don songon simbol kekuatan armada perang. Pasukan berkuda adalah armada perang terkuat pada masanya. Semakin banyak pasukan berkuda di satu negara, semakin besar pula nilai armada perang mereka. Bahkan raja menang tu dia benalau, Hoda do dibonibana, Hoda ditunggangi. Karena kuda adalah simbol kekuatan, simbol kepemimpinan. Jadi, samadang dipelihara halak Israel kuda, alana akan sangat banyak terbantu mereka di padang gurun bila mereka memelihara kuda. Jadi alus nama inang mual ni hagogota ndada ro sian akan arong dihita alai sian mata ni debata na serotong mana natap hita. Sumber kekuatan kita tidak berasal dari apa yang kita miliki atau apa yang kita punyai, tetapi dari mata Tuhan yang terus mengawasi dan menjaga kita. Nah, apa paton ayat 11:22 sikop doa sini rohani Jehova ininna. Holong do rohani debata tu akan makolongi ibana. Di ibana do sude tangiang pardalanan dot ilu-ilu ni akan posona. Jala ibana dono panupahi dot lembu-lembuta. Tuhan adalah penolong dan perisai kita. Tiki haroroni bangso Asyur tu tanu Yehuda. Waktu itu Yehuda dipimpin oleh Raja Hizkia, ya. Roma si Hizkia mengidu gencatan senjata ala diserbu ala Asyur nasida. Jalan nagodangan pasukan non roh di berang ibana. Langsung dia berpikir tang sanggup kita mangaloh ala Asyuron menyerama hita. Itong si bana pasukan menjumpangi Raja Yehuda si Sanhedrin tikini. Ido ibana ma bongot mahamu sian tempat namion dang tolak nami hamu lo mahu bayar hami upeti inai bana. Jadi dipanggil bangsa Asyuron ma tu nasida asa manggarar jomba bahal atau upeti gurang na 300 talenta perak do 30 talenta sere atau emas. Nah masalahnya dang adong nasai gudang ni arta ni halak juda tikini. Ngadi papung halaki sudi aka emas dohot perak narong di halaki, bahkan sampai orgo salaki dinding yang berlapis emas. Kebetulan dinding itu dilapis emas di dinding itu pun mereka korek, mereka kumpulkan lalu dikirim kepada Sanhedrin. Nah, duit tong sudah ternyata semua itu belum cukup juga. Roma si Raja Sanhedrinon iban nama surat ancaman tu Raja Hizkia ido ibana sogot pagi selesai nama sudi bangsomi bayanoku anak-anak cukup artamon, maka jangan salahkan aku, besok bangsamu akan binasa. Las mangido tolok ko tu bangso Mesir manang tu bangso asing, bahkan tu debat tampe ho mangido tolong dang nalau boy selamat tu siat tangakku di bana. Jadi di jaha si Hizkia mas suraton masuk mebana tu biluna tangis mebana martangeng wena tu debata jala di batu di bana mas suraton bereng ma Tuhan yang ngarong surat molon selesai mahami subuh pagi omma parsidung na habis mahami mate na mahami inna. Jadi dia lus debata ma tangiang ni Raja Hizkia tu si Jesaya panurirang Jesaya tikini toroma na bi Jesaya di tong sibana ma na posona tu kerajaan Yehuda lao pa botohon naung dia lus debata tangiang ni Raja Hizkia. Jadi dia lu debata ma tangiang ni si Raja Hizkia marhite-hite pada orang Yesaya on ma alus debata tu ibana. Anggona pinangidom sian au taringot tu si Sanherib raja ni si Asuri nunga hutangihon. Naso tupa ibana bongok tu hutaon manang sior hononna tu si nanggo sada sembia. Bahkan satu panah pun tidak akan ditembakkannya ke tanah Yehuda ini bana. Ikon mulak do ibana sian dalam hararwana ala yang gotu tahun naso tupa ibana bongot dina Jehova. Dia tidak akan masuk ke dalam kerajaan ini, dia tidak akan menginjakkan kakinya ke dalam kerajaan ini, dan dia akan kupulangkan melalui jalan yang dia jalani waktu dia datang ke sini nebana. Jadi berginai ruar masuru-suru ni dibatasi surgu. Laos dibunuh masalah 25.000 gudang na persauran ni Asur na pungu di duru raja ni Juda. Jadi dibataru namar porang lah membela raja ni Juda. Mereka tidak menurunkan satu orang pasukan pun untuk menghadapi Asyur. Tuhanlah yang berperang untuk membela bangsa Juda pada saat itu. Jadi pasma songona di pasah di Turpukta dia 10 sinakang asa di palua tondi nasida sian hamatean jela di pangolu nasida sian haleon. Tuhan melepaskan jiwa mereka dari maut dan memelihara hidup mereka pada masa kelaparan. Si pasah ton sujemita di sonarang tulo manginang napar jolo martua majolma namar debatahon Jehovah. Amanginang debata nata sobai ibana do debata pargogo na suatu dosan. Debata do nama manopa nasana adong di hasiangonon di ini unang olohita marpakirimon tu portibion. Aidang margogo ibalok kita sian permaran. Baik manusia, baik pasukan perang, baik persenjataan maupun kemajuan ilmu teknologi. Dan adong sada pena boy menjamin keamanan jolma manusia. Song tembok Jericho di
masa perjanjian lama manang pada Nairobi. Diguari do tembok Jericho sebagai tembok besar yang tak mungkin bisa ditembus na. Alai boy do dirupakan si Joshua tekini temboki ala debatado na memperguguyun ibana. Pertolongan kita hanya datang dari Tuhan yang menciptakan alam semesta. Jangan pernah berlindung dan berharap pada ciptaan, tetapi datanglah kepada Sang Pencipta. Mintalah perlindungan kepadanya, sebab Ia berkuasa atas alam semesta ini. Napa dua hon tinggil do si pareon ni debata tumangi hon jujutta. Di berang debatado na masa tu hita jeladang pasebon na hita sa tongon di bagasan parmaran. Paingot ma, dang adong tangi yang nasusahat tu si pareon ni debata. Dan adong andung-andung dot ilu nama etek naso diida di bata. Tuhan tahu, Tuhan lihat, Tuhan mengerti dan Dia peduli. Di bawah ini jojo mahamu ibana bisa jonok dope ibana. Napa tuluhon bangso na pinili di bata rohita. Di bata do na mamilitita gabi na posona jala ibana do na manongosita tu portibion. Didok Jesus matu sisianna idama hutongos dohamu tarsongon biru-biru tu tonga-tonga ni babiat. Di bahani patas mahamu marroha songon ulok, lidang marrohamuna songon darapati. Lihatlah aku mengutus engkau seperti domba ke tengah-tengah sekawanan serigala. Sebab itu hendaklah kamu cerdik seperti ular dan tulus seperti merpati. Dang tongoson di bata hita yang gosojolo di parbohali, yang gosojolo di pargogoi. Dang luason na hita mago maradopun hajahaton di portibion, ay takas do di baga-bagahon di bata tu hita haluau nagok dohot hango luon salen nileng na tuakana makolongi ibana. Maulate ima jona boy hubagi hami, saya anggap moi boy membantu dongan nalau pakaradehon Jamita tu mingguan. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.